Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maiv sienx zeiv nyungc-nyungc nyei ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc waaic mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh caux Ziouv gunv maengc, longc nyei jiex benx siang-zeix daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv fatv Tin-Hungh zaangc Diex. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh se maanc muotc wuov dauh Ziouv, ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv, ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv nyei hnamv ih zanc bun taux mbuo baamh mienh, maiv dungx hnyouv ngaengc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih sienx Yesu Ziouv duqv siang-maengc. Yietc liuz nyei maengc se sienx Yesu. Maaih lauh mbuo duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh gengh maaih baengh orn, yiem tin-dorngh gengh maaih njang-laangc, yiem tin-dorngh duqv buatc Yesu. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yie maengc. Yie nyiemc yie zoux yie yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei dorn maengc. Maaih yietc Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz, haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux-joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang zeiv daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, duqv haih baamz jienv zuiz-mingh dorngh Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo lomh nzoih ceng Zaangc Diex, mbuo buangh hnyouv nyei Fu-sux Yesu. Mbuo hiuv Ziouv se Tin-Hungh, mbuo benx ninh ceix daaih nyei mienh. Mbuo ceng ninh dorh zieqc ninh, weic Ziouv gengh longc yaac hnamv baamh mienh. Ninh njoux mbuo zuov baamh mienh. Mbuo ceng weic ninh gengh puix duqv. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng Ziouv nyei mbuox. Yie jangx taux Ziouv nyei en, ninh guangc zuiz zorqv yie nyei baengc. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo, ninh hnamv yaac korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Ninh ceix en ceix fuqv bun, ninh hnamv taaih ninh wuov deix mienh. Hiuv duqv en zingh nyei mienh, maaih hnyouv laengz zingh yaac fongc horc maengc. Ziangh weic Yesu Giduc, bun ninh zoux daaih yietc yiemc maengc. Ziangh maengc doix diuv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac winh en zingh. Muangx Singx Lingh hnamv Yesu, weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Yie laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Zaangc Diex, yie se yietc dauh zomc zuiz-mienh, mv baac yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, meih gengh, Zaangc Diex, weic meih nyei en, Ziouv Tin-Hungh aac, yie yaac haih duqv ih hnoi yiem naaiv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, gengh laengz zingh haic oc. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi yie mbuo maaih qangx yiem naaiv juangc jienv baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic oc, weic Ziouv Tin-Hungh nyei en, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh aac, weic meih nyei hnamv, Zaangc Diex, meih bun yie mbuo yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, hnoi-hnoi haih maaih nyungc-nyungc, Zaangc Diex, haih maaih gaux nyanc gaux hopv, sin zaangc haih wangc ziangx nyei jiex mingh jiex daaih, Ziouv Tin-Hungh aac. Naaiv se gengh weic meih nyei en hnangv, Ziouv Tin-Hungh aac. Gengh laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh aac. Tov Zaangc Diex ganh tengx cong-mengh tengx qaqv, bun yie mbuo haih maaih hnyouv nyei, Zaangc Diex, haih juangc jienv lomh nzoih fu-sux Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, haih laanh hnamv laanh, yaac za'gengh haih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh oc, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zungv hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh aac, meih bun yie mbuo laanh laanh yiem taux haaix zanc, Zaangc Diex, haaix zanc haaix hnoi fai ni, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo zungv maaih dauh haih yiem naaiv, Zaangc Diex. Mv baac tov Zaangc Diex ganh tengx jienv oc, bun yie mbuo haih laanh hnamv laanh, yaac za'gengh haih juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex ganh tengx jienv yie mbuo nyei mouz deic se Ziouv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv, Zaangc Diex. Bun mbuo haih dauh dauh haih tiux duqv taux dongh Ziouv Tin-Hungh mbenc jienv bun yie mbuo nyei oc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, gengh dorh ziex haic oc. Tov meih ganh bun qaqv bun cong-mengh tengx jienv bun yie mbuo haih hnamv Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex, longc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei hnyouv, nyungc-nyungc dongh yie mbuo maaih nyei haih fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu dorh benx baamh mienh, zuqc-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz-nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv guangc zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, zuqc maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zuqc maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv jouh sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, koi hnyouv, koi hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Norm hoc-dauh naaiv benx norm hoc-dauh dongh hungh heic nyei njaaux, mv baac gengh aqc duqv zoux gorngv fungc aqv. Mouz laanh mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei, mv baac naaiv naaic benx yietc kang dongh aqc jiex zoux nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh janx nyei waac gorngv the measure of forgiveness, guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc oc. Guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc se mbuo hoc-dauh maaih buo yiemc Ging-Sou oc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc, Lugaa Sou 17 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 31 yiemc taux 32 yiemc. Naaiv mbuo nyei hoc-dauh gorngv guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv doqc oc. Yie doqc Ging-Sou, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Lugaa Sou 17 zaang 3 yiemc taux 4 yiemc, Meih mbuo oix zuqc faix fim. Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih oix zuqc kuinx ninh. Ninh gorngv ninh goiv hnyouv guangc zuiz nor, oix zuqc guangc bun ninh. Gorngv hnangv ninh yietc hnoi dorngc meih siec nzunc, mouz nzunc daaih nyiemc gorngv, Yie laengz dorngc aqv, meih zungv oix zuqc guangc bun ninh. E^fe^so Sou 4 zaang 31 mingh taux 32, Oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh. Yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Naaiv se guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Mbuo guangc zuiz bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo nor. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nyei nziaamv liouc cuotv daaih. Laengz zingh ninh nyei nziaamv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, maaiz yie mbuo nzuonx daaih, guangc yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh ninh nyei en-zingh gengh mv gaux yietc dangh. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Ziouv gorngv mbuox yie mbuo, njaaux taux yie mbuo, mouz laanh mienh naaiv baamh gen yie mbuo maaih ziangh hoc yie mbuo zoux dorngc. Mv daaih gorngv dorngc Ziouv, yaac dorngc jiu-baang doic, dorngc hmuangv doic, dorngc mienh. Weic naaiv, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo ganh nyei maengc yie mbuo maaih qangx zoux dorngc mienh nyei, yie mbuo zanc-zanc zoux dorngc Ziouv, yie mbuo nyiemc zuiz Ziouv zungv guangc yie mbuo zuiz nyei. Hnangv naaic njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo taux guangc zuiz cih cunx ndorqc, bun yie mbuo haih guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc yie mbuo zuiz nor. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Singx Lingh mv daan gorngv dorh Ziouv nyei waac daaih yiem yie mbuo haiz nyei m'normh bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv, mv baac mouz laanh mienh, Zaangc Diex, tov meih zoux fin-saeng njaaux ninh mbuo, koi nqoi ninh mbuo gaengh, hnyouv gaengh daaih. Yie sienx gorngv yiem naaiv mouz laanh mienh ninh mbuo haih hnamv taux maaih nyungc, maaih dauh mienh zoux dorngc ninh mbuo, ninh mbuo mv guangc mienh nyei zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi bun ninh mbuo hnyouv im. Haaix zanc ninh mbuo jangx taux naaiv deix sic, ninh mbuo nyei hnyouv im jienv yiem nyei, ninh mbuo hnyouv mun jienv yiem nyei, ninh mbuo hnyouv nzauh jienv yiem, ninh mbuo hnyouv nzorng jienv yiem, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh ih hnoi bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei maengc haih duqv goiv yienc, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc ninh mbuo zuiz nor. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Lugaa Sou oc, 11 zaang 1 yiemc taux 4 yiemc oc, sai-gorx mbuo gorngv, Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux. Njaaux yie mbuo daux gaux oc. Naaiv Yesu gorngv, se gorngv mbuo daux gaux nor, mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Ninh gorngv, tov guangc yie mbuo nyei zuiz, weic zuqc yie mbuo haaix dauh zoux dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc ninh mbuo zuiz. Yesu gorngv njaaux ninh mbuo daux gaux naaic, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc mienh nyei zuiz nor. Zuiz naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv, zuiz naaic benx zaeqv oc. Ging-Sou benx dorh daaih beiv taux naaic hnangv zaeqv nor. Oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zaeqv, weic zuqc mbuo nyei zaeqv, mbuo nyei zuiz naaic mbuo ganh mv haih jauv mv sung, mbuo ganh mv haih noic mv duqv ndutv. Oc, mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo tov Yesu guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz nor, mv gunv gorngv mbuo nyei zuiz ndongc haaix hlo baac oc, Tin-Hungh guangc liuz naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih nyei zuiz naaic bun mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo zien-zien duqv Tin-Hungh guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc yie oix doqc bun mbuo yietc norm waac-beiv dorh Yesu gorngv nyei oc, guangc zuiz cih cunx ndorqc naaic, guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nor. Yesu dorh mv guangc mienh nyei zuiz oc, daaih beiv taux yietc norm waac-beiv hnangv nor, gorngv taux zaeqv nyei jauv. Yiem Matv^tai Sou 18 zaang oc, 21 yiemc mingh taux 35 yiemc. Matv^tai Sou 18 zaang 21 mingh taux 35, yie doqc ndaauv nyei mv baac mbuo muangx naaiv mv zuqc porv mengh weic zuqc waac ninh ganh gorngv mengh mi'aqv. Bide aengx daaih naaic Yesu, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc aqv fai? Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. Zuiz naaic hnangv zaeqv, mbuo jangx jienv oc. Funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv waanc norm zinh. Zorqv mbuo faan zaqc ei Ging-Sou nor, faan zaqc gorngv nor, 10,000 talent. 10,000 talent naaic, yietc norm talent naaic, mbuo zoux gong zuqc zoqc 15 hnyangx nyei gong. So 10,000 talent naaiv, yietc norm talent 15 hnyangx nyei gong-zinh naaiv, mbuo yietc seix mienh ziex doic mienh naaic jauv mv sung oc. Mbuo nyei zaeqv bun taux Tin-Hungh naaic mbuo mv haih jauv mv sung. 25 yiemc ninh gorngv, yaac maiv maaih nyaanh jauv, hungh diex ziouc heuc ninh, heuc mienh dorh wuov dauh bou mingh maaic bun mienh zoux nouh. Liemh ninh nyei auv-jueiv caux ninh nyei yietc zungv ga'naaiv dorh mingh maaic nzengc, daaih jauv sung zaeqv. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov Ziouv sie yie, zuov yie lorz duqv daaih, yie gengh oix jauv sung nzengc. Wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv bungx ninh nzuonx mi'aqv. Naaic dauh bou oc cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh zoux bou doic. Naaiv dauh bou qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih gox jienv wuov dauh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jauv meih qiemx yie nyei zaeqv. Wuov dauh zoux bou doic ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov sie yie, yie gengh jauv meih nyei lorqc. Mv baac ninh maiv kangv, yaac dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh, zuov taux ninh jauv sung zaeqv. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc mv deix sic cuotv, hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc mingh mbuox ninh nyei ziouv. Wuov dauh bou nyei ziouv heuc ninh daaih gorngv, Meih naaic dauh waaic haic nouh gauv aac! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor saa? Ninh nyei ziouv qiex jiez haic, ziouc heuc gunv loh jien dorh naaiv dauh bou mingh zeix taux ninh jauv sung zaeqv. Yesu gorngv mbuox, gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc meih mbuo nyei. Naaiv mbuo mangc taux gengh mbuoqc horngh nyei oc, doqc ndaauv gorngv mv baac mv dauh mienh qiemx zaeqv yietc liuz mv haih sung aqv, jauv mv sung. Mv baac ninh tov Ziouv, Ziouv korv-lienh hnangv mbuo nor, mbuo nyei zuiz naaic mv maaih hnoi jauv duqv sung. Mv baac Yesu nyei nziaamv oc nzaaux mbuo. Mv baac liuz naaiv daaih mbuo cuotv ga'hlen mingh, mbuo ganh nyei doic, mbuo nyei haih nziaauc doic, zuiz-mienh nyei doic, zoux dienv dorngc mbuo hnangv. Mbuo gox jienv ninh mbuo jaang dorh ninh mbuo wuonx loh. Maaih deix mbuo mv wuonx loh nor, mv baac ninh mbuo wuonx jienv loh yiem mbuo nyei hnyouv, wuonx jienv loh yiem mbuo nqorngv-famv. Hnangv nor zoux bun ninh mbuo oc, guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc naaiv, laanh guangc laanh zoux dorngc hnangv Tin-Hungh guangc meih mbuo nyei zuiz. Guangc zuiz se hungh hec nyei gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, mv baac gengh aqc duqv zoux haic. Naaiv yietc nyungc daaih aqc duqv zoux nyei, mv baac benx yietc nyungc mbuo mouz laanh mienh oix zuqc hoqc, oix zuqc hiuv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Zorqv mbuo mv daan gorngv mbuo hoqc oix zuqc hiuv hnangv, mbuo oix zuqc hoqc hiuv zoux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mouz laanh mienh zorqv mbuo mv hoqc, mbuo mv hiuv duqv zoux nor, naaiv gengh hoic mbuo ganh nyei maengc. Mbuo oix hoqc caux oix zuqc hiuv. Zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo nor hiuv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo zuiz, mbuo jaa haih guangc mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, guangc mienh zoux dorngc nyei se naaic hnangv naaiv gorngv, guangc mienh zoux dorngc naaiv mbuo dingc oc, mbuo dingh fai mbuo dingc oc, dingc mi'aqv fai dingh mi'aqv, mbuo mv nzorng taux mienh zoux nyei aqv. Mbuo mv qiex jiez taux mienh zoux dorngc mbuo nyei. Mbuo mv funx dorh mienh zoux dorngc bun mbuo nyei. Mbuo mv longc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei zaeqv oc, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc bun mbuo naaic hnangv jangx ninh mbuo qiemx jienv mbuo nyei zaeqv nor, eix leiz naaic hnangv nor, nor mbuo mv longc taux ninh mbuo zaeqv. Mv daan hnangv oc, mbuo mv longc ninh mbuo zoux dorngc mbuo nyei zaeqv hnangv, mv baac mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv mienh zoux dorngc liuz mbuo, mbuo la'kuqv mingh, mbuo hngongx nqoi zanc-zanc mingh bun mienh zoux dorngc mv zeiz. Mv baac mbuo hiuv duqv mienh zoux dorngc liuz mbuo, mv gunv mienh tov fai mv tov naaic mv jienv. Weic zuqc mienh mv zuqc tov, mbuo ganh ginv guangc ninh mbuo, mbuo mv longc ninh mbuo nyei zaeqv, mv longc ninh mbuo zuiz zaeqv. Mbuo zuiz-mienh nyei fiem-fingx naaic, mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz oc. Yietc nyungc mbuo nyei zuiz-mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, mbuo mv kangv dorh mienh zoux dorngc mbuo nyei zuiz. Daaux nzuonx mbuo oix nzorng mienh, daaux nzuonx mbuo oix youx mienh, mbuo oix qiex jiez mienh, mbuo oix jaauv win, mbuo oix buatc mienh, buatc mienh buangh zuqc waaic nyei sic weic zuqc mienh zoux dorngc mbuo. Mbuo nyei mauv hnangv nor, mv baac mbuo buatc taux Ging-Sou hnangv nor gorngv hnamv mv a'hneiv waaic nyei sic. Maaih leiz gorngv hnamv mv a'hneiv waaic sic, dorh mienh buangh zuqc waaic nyei sic mbuo yaac mv a'hneiv oc, weic zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Zuqc mienh zoux dorngc mbuo naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo oix zuqc guangc oc. Naaiv weic zuqc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv, weic zuqc mbuo buatc taux gorngv dorngc mbuo nyei mienh naaic, hnangv gorngv maaih deix gorngv, mv baac ninh zoux dorngc yie yaac mv buatc ninh yienc, mv buatc ninh jamv fingx, mv buatc ninh hoqc duqv ninh zoux dorngc nyei sic, mv buatc ninh tov. Yie daaih mv haih guangc. Naaic mv zeiz oc. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux nor guangc mienh zoux dorngc naaic, mv zeiz hungh hec, za'gengh aqc oc. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo la'kuqv nzengc, mbuo mv jangx taux. Mbuo jangx nyei, mv baac jangx jienv oc, mbuo jangx zuqc ninh mbuo zoux nyei, mv baac mbuo mv longc ninh mbuo zoux nyei zuiz zaeqv. Mbuo mv nzorng taux ninh mbuo zoux nyei, mbuo mv dingc taux ninh mbuo zoux nyei, mbuo mv qiex jiez taux ninh mbuo zoux nyei. Maaih leiz gorngv meih buatc ninh diuh nzutc orqc, meih mv qiex jiez taux dongh ninh zoux nyei sic. Naaiv guangc mienh zoux dorngc nyei naaic se hnangv yie gorngv mv gengh mv zeiz hungh hec. Zien nor naaiv meih deix mienh gorngv, o, meih mv hiuv duqv lorqc. Mienh zoux yie mun gorx, mienh zoux doqc gorx yie, zoux hoic gorx yie, zoux dorngc gorx yie. Meih zungv mv hiuv duqv orqc, ninh mbuo zoux dorngc bun yie naaic gengh mun gorx, zungv maiv haaix nyungc beiv, zoux doqc bun yie taux ndoqv nzengc aqv. Meih fungc haih hiuv duqv gorngv heuc yie guangc? Yie gorngv mbuox mbuo muangx longx deix naaiv orqc. Naaiv mv zeiz yie gorngv. Yie mv zeiz gorngv heuc mbuo guangc orqc. Mv baac zien nor mv zeiz yie gorngv mbuox mbuo zuqc guangc. Mv baac zien nor Tin-Hungh nyei waac mbuox meih mbuo oix zuqc guangc. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei waac ziangh. Ninh nyei waac gorngv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nor. Naaiv guangc zuiz cih cunx ndorqc hnangv nor. Yiem loz-ngaengc waac hnangv yie gorngv nor, zuiz joux waac naaiv dorngc Tin-Hungh. Zuiz naaic piatv Tin-Hungh nyei leiz, doix-dekc taux Tin-Hungh. Yiem siang-ngaengc waac naaic zuiz naaic se piatv Tin-Hungh nyei mouz deic, piatv Tin-Hungh nyei mbaeqc, piatv Tin-Hungh. Se gorngv mienh zoux zuiz naaic nor, nzengc ninh mbuo daaih dorngc Tin-Hungh nyei, ninh mbuo se zoux dorngc orqc. Camv nyei hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux orqc, Tin-Hungh dongh guangc zuiz nyei Ziouv. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh dongh guangc zuiz nyei Ziouv nor, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, da'yietv mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh guangc zuiz nyei Ziouv. Tin-Hungh, Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, E^fe^so Sou 1 zaang 7 yiemc, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Zuoqc mbuo, gorngv zuoqc maaih eix leiz gorngv maaiz nzuonx. Eix leiz naaic se gorngv mbuo zoux zuiz liuz, mbuo zoux zuiz nyei nouh mi'aqv, Yesu aengx maaiz nzuonx daaih. Fih hnangv nyei, Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev oc. Zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh, ih zanc oc, weic Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo mv zeiz zoux zuiz nyei nouh, mbuo zoux Ziouv nyei nouh. Ging-Sou yiem loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac gorngv mengh oc, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Weic Yesu nyei nziaamv mbuo duqv zuiz guangc liuz. So mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, hnangv nor mbuo hnangv nor ziangh, hnangv nor guangc mienh nyei zuiz. Naaiv eix leiz naaic, yie oix bun mbuo mangc taux cuotv liuz mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz. Mbuo buatc maaih mienh muonc fai oc, maaih mienh dongh mv guangc mienh nyei zuiz fai maaih mienh oix longc nouz oc, weic zuqc dongh nyungc mienh naaic mv zieqv duqv Tin-Hungh gengh ndongc haaix guangc. Yie haih gorngv dingc mbuox mbuo, maaih ziex nyungc mienh zoux daaih bun yie nyei maengc nyei oc, zoux daaih yie mv simv jienv nyei oc. Mv baac yietc nyungc yie haih gorngv mbuox mbuo naaic se, yie gengh mv longc ninh mbuo zuiz-zaeqv. Weic zuqc hnangv nor, yie mv oix bun duqv benx loh oc, yiem jienv naaic, wuonx jienv mbuo ganh yiem naaic oc. Naaiv yie gengh guangc hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie simv jienv lorqc, mv baac yie mv longc taux. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh njoux mbuo cuotv zuiz oc, guangc mbuo nyei zuiz. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hmuangx nyei qaqv, suiv bieqc ninh nyei Dorn nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih, se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Hmuangx oc, hmuangx joux waac ninh gorngv suiv mbuo yiem hmuangx bieqc daaih yiem njang. Ninh guangc mbuo nyei zuiz oc. Hmuangx naaic maaih eix leiz gorngv mienv fai maaih eix leiz gorngv zuiz oc. Mbuo buatc cing nyei oc, guangc zuiz nyei Ziouv se Tin-Hungh. Weic singx Dorn Yesu zoux nyei gong, weic mbuo sienx Yesu zoux nyei gong, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh benx horngh peix fuc nyei en. Mv dauh Tin-Hungh hnangv nor, Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz guangc zuiz. Mbuo jangx duqv ninh yiem baamh gen nyei coc oc. Yiem Matv^taai Sou 9 zaang 2 yiemc taux 6 yiemc, yie doqc ndaauv nyei mbuo muangx oc. Maaih deix mienh dorh dauh butv baengc mbai mienh bueix jienv jiuc daaih lorz Yesu. Yesu buatc naaiv deix mienh sienx ndongc naaic longx, ninh ziouc mbuox baengc mbai mienh, Dorn aac, gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Yesu guangc ninh zuiz oc. Ninh butv baengc mv baac mv gorngv taux gorngv zorc ninh baengc, mv baac gorngv meih zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng haiz Yesu hnangv naaic nor gorngv, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Aav, naaiv laanh mienh ki Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv ninh mbuo nyei hnangv haaix nor hnamv oc, hiuv duqv ninh mbuo hnyouv, hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor hnamv nyei sic. Ninh mbuo mv gorngv cuotv, mv baac ninh mbuo hnyouv hnamv aqv, Tin-Hungh hiuv nyei, weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnyouv hnamv nyei sic nyei. Naaiv yietc nyungc ganh nyungc oc. Ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc yiem hnyouv hnamv cuotv waaic nyei sic? Gorngv meih nyei zuiz guangc liuz aqv, fai gorngv jiez sin daaih yangh jauv, naaiv deix i joux waac haaix joux hec duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Yesu ziouc mbuox butv baengc mbai nyei mienh, Jiez sin daaih, dorh jienv meih nyei jiuc nzuonx biauv aqv. Mbuo buatc oc, Yesu ninh gorngv ninh maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, mbuo hnamv taux Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv, mbuo gengh saauv maiv zaaic. Mbuo hnangv wuov dauh mienh qiemx zaeqv nor, yietc seix yaac jauv mv sung, haaix nyungc mbuo zoux longx yaac mv maaih haih jauv duqv sung dongh mbuo zoux nyei zuiz zaeqv, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Da'yietv oc, Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mbuo maaih zuiz, mv baac mbuo ganh aengx zoux nyei zuiz. Mv baac Yesu oc, ninh zoux nyungc zeiv guangc zuiz yiem jienv ziepc nzaangc jaax. Naaiv naaic maaih deix mienh jang yie dau taux mbuo naaic gorngv, mv baac deix mienh mv daaih tov yie, m'deix mienh mv jamv fingx, m'deix mienh mv yienc, ninh mbuo zoux dorngc liuz za'gengh kouv haic, mv baac ninh mv gorngv taux yie daaih mv haih guangc. Yie oix bun mbuo mangc Yesu zoux nyungc zeiv yiem jienv ziepc nzaangc jaax. Mienh zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor zoux. Ninh gorngv, Aa Die aah! Tov Die guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo maiv hiuv. Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc. Mv deix mienh zorqv ninh ding jienv nzaangc jaax, ninh zeix ninh mbuo daaih, ninh mbuo tuiv ninh mbuo, nzueic ninh, mborqv ninh, zeix ninh, hoic ninh, gorngv doqc ninh, king ninh oc. Mv baac ninh daic weic ninh mbuo nyei zuiz nyei ziangh hoc yiem jienv ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv oc, mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz. M'deix mienh mv tov oc, yiem wuov ga'ndiev corc jatv ninh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic, mienh mv zuqc tov mbuo. Se gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic, mbuo ganh duqv bungx nqoi yiem zuiz nyei zaeqv. Naaic hnangv nor oc, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz, guangc ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'7 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun ninh goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Zien-zien goiv hnyouv nyei mienh oc, yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nor, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nyei mienh naaic, ninh mbuo gengh hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz nyei. Ninh mbuo mv gunv taux mienh gorngv taux haaix nyungc, mv gunv taux mienh buatc taux haaix nyungc, nduqc nyungc ninh mbuo nzauh daaih naaic, ninh mbuo gengh hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc dongh zeix ninh mbuo daaih dauh Ziouv. Ninh mbuo zeix, ninh mbuo dorngc dongh wuov dauh Ziouv, dongh hnamv ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Naaiv naaic ninh mbuo hnyouv naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mienh hnyouv mun taux zuiz naaic, mbuo buatc taux cing nyei oc, ninh mbuo gengh goiv hnyouv nyei. Ninh mbuo mv hnyouv mun taux zuiz naaic, gengh mv haih goiv hnyouv. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz? Mv daan hnangv, mv baac mbuo mangc taux yiem naaiv camv gorngv mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz? Sienx Yesu mienh haaix dauh hiuv duqv nzengc, mbuo hnangv haaix nor duqv Tin-Hungh zipv, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz? Oix zuqc nyiemc da'yietv nyungc. Se gorngv mbuo oix Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic, da'yietv se mbuo zoux dorngc oix zuqc nyiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, ziouc zoux, mv daan oc, yietc zungv mbuo zoux waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc, haaix dauh hiuv duqv nyiemc Ging-Sou nyei, mbuo oix zuqc nyiemc dongh mbuo zoux dorngc nyei. Zeiz nyei oc, mbuo dorngc Tin-Hungh mbuo zuqc nyiemc nyei oc. Mv baac zorqv mienh dorngc mbuo naaic, mienh mv zuqc nyiemc, mv baac mbuo haih ginv guangc mienh zoux dorngc nyei, weic zuqc hnyouv bungx nqoi. Oix zuqc kaux Yesu oc, fai sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo oix duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Zuiz-mienh mv sienx kaux Tin-Hungh mienh, ninh mbuo oix sienx kaux Tin-Hungh, oix duqv Tin-Hungh guangc zuiz naaic, ninh mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu. Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc, yiem E^fe^so Sou da'4 zaang 30 yiemc gorngv, Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 12 yiemc ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo weic Giduc duqv guangc liuz meih mbuo nyei zuiz. Weic Yesu, weic Yesu, weic Yesu, mbuo duqv guangc liuz mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh hnamv zaaix nyei. Mbuo hnangv haaix nor haih duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz oc? Weic mbuo goiv hnyouv, weic mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo zuiz-mienh se qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo sienx mbuo nyei Ziouv oc. Naaiv hnangv nor yaac zuqc kaux Tin-Hungh. Oix zuqc, mv daan gorngv kaux hnangv, oix zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh. Sienx liuz Tin-Hungh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 21 yiemc. Yesu cing-nzengc nyei oc, cing-nzengc nyei, mv baac weic zuqc mbuo nyei zuiz ninh zuqc daic. Mbuo oix ziangh weic ninh naaic, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Caux Yesu juangc maengc ziangh naaic, mbuo zoux sic hnangv Yesu zoux sic, mbuo zoux nyei zuotc nyei nyungc zoux. Hnangv nor nor, Yesu gorngv heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz, mbuo yaac guangc mienh nyei zuiz. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, mienh tov ninh, ninh guangc oc, mbuo yaac fih hnangv nyei. Yiem naaiv nor maaih ziex nyungc hoic gorx mbuo nyei maengc oc, weic zuqc mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Liuz hoic mbuo ganh nyei maengc oc, maaih ziex nyungc. Janx ninh mbuo Meiv-Guoqv bung ninh mv sienx Ziouv mienh, ninh mbuo zaah taux ninh mbuo gorngv mienh butv baengc maaih ziex nyungc emotional problem, psychological problem, nqorngv-famv baengc, hnyouv nyei baengc naaic, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv im nyei baengc. Hnyouv im nyei baengc naaic weic ninh mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Maaih deix mienh aah, ziex doic mienh zoux nyei zuiz ninh mbuo mv baac corc jangx jienv naaiv la'kuqv oc. Liuz daaih haaix zanc jangx jienv, jangx jienv, jangx jienv liuz zanc hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, hoic ninh mbuo ganh nqorngv-famv. Naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv kungx sienx Yesu hnangv, Kungx sienx Yesu hnangv bun mbuo mv zuqc dingc zuiz. Kungx Yesu ganh hnangv haih nzaaux mbuo nyei zuiz. Kungx Yesu ganh hnangv haih fioux mbuo benx cing-nzengc dauh mienh. Kungx Yesu nyei en hnangv hlo gorx haih guangc mbuo nyei zuiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv hnamv ndo jiex nyei hnamv orqc, haih bun mbuo nyei zuiz, haih bun mbuo nyei zuiz ndutv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv korv-lienh hnangv bun mbuo haih biaux ndutv zuiz, bun mbuo haih guangc duqv ndutv zuiz. Mbuo gengh haih zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv gengh ndongc naaiv ndaauv. Ninh gorngv Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh oix hnyouv ndaauv zuov jienv meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou 3 zaang 9 yiemc. Mienh gorngv zoux haaix nyungc gorngv Yesu daaih aqv, Yesu daaih, ndongc naaiv lauh mv daaih? Bide dau ninh gorngv Tin-Hungh mv gaengh daaih weic zuqc ninh hnyouv ndaauv zuov jienv mbuo, bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Meih hnamv gaax, corc Yesu daaih ndaangc mbuo sienx nor, mbuo hnangv naaiv zoux, mbuo mv duqv njoux mi'aqv orqc. Weic naaiv mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo zuov jienv hnyouv ndaauv nyei, mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac gorngv ziouc Yesu mv gaengh daaih orqc. Yesu mv gaengh daaih weic zuqc hnyouv ninh hnyouv ndaauv weic oix bun mbuo dauh dauh haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux ninh. Kungx zuiz-mienh zieqv duqv ganh qiemx zuqc njoux Ziouv hnangv. Weic naaiv jienv gorx mbuo zoux zuiz-mienh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo zipv Yesu zoux mbuo njoux Ziouv, mbuo hiuv duqv mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv nor naaic, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv ndongc naaiv camv orqc. Mienh zoux dorngc nyei naaic, maaih haaix nyungc mienh zoux dorngc nyei meih mv haih guangc? Maiv maaih haaix nyungc orqc. Sorng meih mv guangc, mv gunv mienh tov fai mv tov, mv baac sorng meih mv guangc meih ziangh jiex daaih orqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo mv haih ziangh jiex daaih nyei maengc. Mbuo zuqc hoqc yiem jiex daaih nyei sic, mv baac mv haih ziangh jiex daaih nyei maengc. Mbuo zuqc ziangh yiem ih zanc nyei maengc. Mbuo yaac mv haih ziangh hnangv nor. Sorng mbuo ziangh yiem jiex daaih nyei maengc nyei mienh, ninh mbuo gengh mv haih mingh wuov ndaangc, kungx yiem maaih jiex daaih nyei sic ndoh jienv ninh mbuo. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux, kungx zuiz-mienh zieqv duqv Ziouv. Liuz Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh orqc, heuc Ziouv wuov dauh duqv njoux. Mbuo heuc Ziouv nyei mienh orqc, Lomaa Sou 10 zaang 13 yiemc, zuiz-mienh haih zipv Yesu zoux ninh njoux Ziouv daaih. Zuiz-mienh haih zieqv duqv ninh zoux nyei zuiz, Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo sienx zienh nyei mienh orqc, maaih ziex nyungc zienh nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh orqc. Mv maaih yietc nyungc zaangc nyei ninh mbuo zienh haih guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo hiuv duqv nyei, zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu naaiv douh zien wuov nyungc? Yie gorngv mbuox mbuo, da'yietv orqc, sienx Yesu zien wuov nyungc, nduqc nyungc douh sienx Yesu naaic, Ziouv laengz jienv guangc mbuo nyei zuiz. Mv maaih yietc nyungc ninh mbuo sienx nyei zienh nyei lungh ndiev nor, mv gunv meih saauv nzengc haaix nyungc sienx baac, meih oix hoqc taux lungh ndiev sienx nyei duqv nyei, ziex ziux ziex nyungc, mv maaih yietc nyungc nyei lungh ndiev ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo sienx nyei zienh haih guangc ninh mbuo zuiz. Mv maaih nyungc, cuotv liuz Yesu nduqc nyungc hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev yaac mv maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh daaih njoux ninh mbuo, daaih lorz ninh mbuo. Nyungc-nyungc ninh mbuo zaangc nyei zienh, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh. Mv baac taux daic nor, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv njoux fai mv duqv njoux. Mv baac mbuo sienx zien wuov dauh Yesu nduqc dauh hnangv, Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, daaih lorz mbuo. Ninh daaih lorz dingx laaih nyei mienh. Mbuo hiuv duqv naaic nor, mbuo gengh sienx mbuo wuov dauh Ziouv gengh maaih hnyouv sienx gorx, buangv hnyouv gorx sienx weic zuqc mbuo sienx zien wuov dauh. Mv haih gorngv orqc, sienx haaix nyungc haih zuqc nyei. Mv haih gorngv sienx haaix nyungc haih zuqc, weic zuqc mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv. Yesu gorngv ninh zoux zien jauv, cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Weic naaic mbuo mv haih gorngv sienx haaix nyungc longx nyei, mv haih orqc. Sienx haaix nyungc zuqc nyei, faaux mbong nor haaix diuh jauv mingh duqv taux mbong nyei orqc. Meih yangh baqv bung, naamh bung, fai bung, dong bung mingh mv baac taux mbong ningv nyei. Mv baac meih mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv, Yesu wuov diuh jauv. Meih yangh ganh diuh jauv naaic mv maaih diuh jauv haih taux tin-dorngh orqc. Weic naaiv mbuo sienx naaiv mbuo gengh orqc, mbuo zieqv duqv naaiv gengh longx gorx, mbuo nyei maengc mbuo zaangc naaiv gengh zien gorx, mbuo gengh jorm hnyouv gorx sienx. Yaac jorm hnyouv gorx zuqc mingh mbuox mienh taux mbuo sienx nyei jauv, dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Liuz mbuo zieqv duqv orqc, naaiv daaih yietc nyungc hnangv yie gorngv nor, guangc zuiz naaic hnangv nor. Guangc zuiz naaic nduqc nyungc dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh dongh Ziouv haih zoux bun mbuo. Liuz mbuo yaac haih zoux. Zaangc zienh nyei mienh orqc, mienh daix meih, meih yaac mingh daix mienh. Mienh mingh mborqv meih, meih mingh mborqv mienh. Mienh hoic meih, meih hoic mienh. Mienh nzorng meih, meih nzorng mienh. Ih zanc mbuo lungh ndiev mbuo buatc buangv nzengc nyungc orqc. Ninh mbuo daaih daix meih, ninh mbuo buonv nyungc ga'naaiv meih, meih zuqc buonv nyungc ga'naaiv meih, ninh mbuo zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nduqc nyungc orqc, njaaux taux mbuo gorngv guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei, gengh mbuoqc horngh mbuo sienx Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh orqc, oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Yiem Maako Sou 11 zaang 25 yiemc gorngv, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih mbuo jangx maaih haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh. Mbuo muangx loz, oix zuqc guangc bun ninh, meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. Maako Sou 11 zaang 25 yiemc, ninh gorngv mbuo daaih souv jienv daux gaux ziangh hoc, mbuo jangx taux gorngv, o, haaix dauh zoux dorngc yie, ninh mv tov lorqc, mv baac ninh zoux dorngc yie, yie guangc ninh, yie mv longc ninh zaeqv, yie bungx nqoi ninh mingh. Hnangv nor nor, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo, Tin-Hungh yaac guangc weic zuqc mbuo zieqv duqv se gorngv hnangv nor yie mv guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh mv guangc nyei zuiz. Hnangv nor daaih naaic bangc kaux Tin-Hungh guangc nyei zuiz naaic bangc kaux yie guangc mienh nyei zuiz fai? Mv zeiz orqc. Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh, ninh guangc mbuo zuiz. Weic mv baac yietc nyungc naaic bun cing naaic se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei mienh. Nor mbuo yaac guangc mienh zoux zuiz weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz zaeqv camv gorx. Mienh zoux nyei zuiz zaeqv naaic mv gunv haaix nyungc baac mienh gorngv meih, mienh zoux doqc meih. Naaiv mbuo buatc mv maaih haaix nyungc haih zic duqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh i hmuangv oc, mbuo haih bieqc hnyouv taux mv kang oc, guangc bun mienh hnangv Tin-Hungh guangc bun meih nor, i hmuangv naaic zoqc gorx maaih im nyei jauv. Mv maaih taux im nyei jauv weic zuqc Tin-Hungh guangc nyei zuiz camv, ninh zoux naaic ninh butv qiex fai ni, ninh nouz yie fai ni, ninh zoux mun fai ni, haih guangc duqv nzengc. Weic zuqc yie zoux nyei gauh hniev jiex naaic Tin-Hungh zungv guangc nyei. Mv baac ih hnoi oc, da'faam nyungc dongh yie oix longc ziangh hoc camv nyei mangc taux naaiv, guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc. Guangc zuiz cih cunx ndorqc, duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz oc. Duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz mienh maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Naaiv naaic oix zuqc hnangv nor nyei eix leiz hnangv naaic, duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv mv deix i nyungc naaiv borqv jienv naaic, janx nyei waac gorngv mv deix i nyungc naaiv borqv jienv doic nyei. Mv deix i nyungc naaiv borqv jienv doic. Duqv Ziouv guangc meih nyei zuiz nyei mienh, meih oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv naaic borqv jienv doic mv haih. Weic zuqc mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc mbuo zuiz nor oc. Hnangv nor mbuo gorngv, Orv, yie guangc mienh nor, Ziouv guangc bun yie zeiz lorqc. Weic zuqc Ziouv guangc bun yie ndaangc liuz, yie se daaih guangc bun mienh, zieqv duqv hnangv nor. Maiv haih duqv, meih maiv maaih haaix dauh haih zien-zien nyei duqv zipv Tin-Hungh guangc nyei zuiz oc, yiem ninh mbuo maengc liuz mv guangc mienh nyei zuiz. Mv haih nyei. Naaiv doix-dekc taux Ging-Sou aqv. Cih cunx ndorqc, da'yietv nyungc cih cunx ndorqc hnangv nor oc. Zien-zien nyei duqv zipv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv Ging-Sou buangv zorc Matv^taai Sou 5 zaang 23 yiemc, Matv^taai Sou 5 zaang 14 yiemc, Matv^taai Sou 6 zaang 12 yiemc, Maako Sou 11 zaang 25 yiemc, Lugaa Sou 6 zaang 37 yiemc, Ko^lo^si Sou 1 zaang 14 yiemc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc. Za'gengh duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc nyei waac yiem ninh mbuo maengc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo guangc mienh zoux dorngc ninh mbuo nyei, naaiv se guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc da'yietv jiex nyungc aqv. Weic zuqc ninh mbuo zien-zien zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz nyei mienh, ninh mbuo guangc. Weic naaiv mbuo muangx maaih deix mienh gorngv, Yaac deix mienh zuqc mienh zoux ninh mbuo, ninh mbuo doqc mv baac buatc ninh mbuo hnangv nor, buatc ninh mbuo guenv zuqc ninh mbuo. Weic zuqc nyungc mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo hngongx, mv baac nyungc mienh weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz liuz, ninh mbuo mv longc zaeqv. Weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zaeqv ndongc haaix camv, ninh mbuo mv mingh gox jienv mienh, dongh qiemx i ziex hnoi gong-zinh ninh mbuo nyei, dorh mingh wuonx jienv loh, dorh ninh mbuo mingh wuonx jienv mbuo nyei nqorngv-famv nyei loh. Yiem wuov hitv naaiv gengh wuonx zien loh nyei lorqc, mv baac mbuo maaih deix dorh mienh wuonx jienv mbuo nqorngv-famv nyei loh. Haaix zanc jangx taux deix mienh nor, mbuo daaih qiex jiez jienv yiem. Haaix zanc jangx taux deix mienh, mbuo daaih nzorng jienv yiem. Haaix zanc jangx taux deix mienh, hnangv mbuo maaih deix mienh gorngv nor, ninh mbuo daaih haih nziaamv mbueix jienv yiem orqc. Weic zuqc mbuo dorh deix mienh mingh wuonx jienv loh. Mbuo hnangv naaiv zoux. Hnangv mbuo doqc yiem Matv^taai Sou 18 zaang 23 taux 35 ndaauv nyei orqc, gorngv taux mv kangv guangc zuiz nyei waac-beiv, mbuo jangx duqv nyei orqc. Yesu gorngv wuov, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz zaeqv naaic, dongh mbuo qiemx nyei, mbuo za'gengh jauv mv sung. Wuov nyungc naaic mienh dorngc mv dien mbuo naaic, mbuo fu haiz. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc simv nyei lorqc. Naaiv mv zeiz gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, mv zeiz heuc mbuo zoux hngongx orqc. Naaiv mbuo muangx loh, Tin-Hungh heuc mbuo zuqc hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nor, mv baac Tin-Hungh mv zeiz heuc mbuo hngongx. Daaih zanc-zanc mingh ndau, m'deix mienh nzorng gorngv mbuo, mv baac mbuo zanc-zanc mingh wuov orqc. Hiuv duqv deix mienh mbuo guangc ninh mbuo zuiz, mv baac mbuo mv zuqc zanc-zanc mingh taux wuov bun ninh mbuo nzorng mbuo. Zanc-zanc daaih wuov, hnangv mienh gorngv lorqc, mbuo yiem lauh deix nor mbuo nyei buoz naaic maaih naanx nor, naanx maaih nongx mi'aqv. Mv baac maaih deix ga'naaiv corc ziangh jienv mv gaengh ndutv benx orqc, mv duqv maeqv guangc, mv duqv zanc-zanc maeqv, bun ninh longx mingh maaih jienv naanx nyei. Mv baac mbuo zuqc jangx taux deix naanx, mv baac meih mv zeiz jangx taux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, bun mbuo simv jienv duqv mi'aqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux jienv gorngv, se gorngv mienh za'gengh goiv hnyouv nor, mbuo gengh za'gengh guangc zuiz nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc, se gorngv mienh zoux dorngc mienh, mienh tov, meih daaih zuqc guangc. Se gorngv mienh tov liuz, yietc hnoi tov mbu'ziex nzunc orqc, yietc hnoi tov siec nzunc wuov. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, o, meih gan longx Tin-Hungh mienh nor, yietc hnoi tov buo nzunc. Mv dauh mienh dorngc meih buo nzunc, ninh tov buo nzunc meih guangc nor, meih gan longx Tin-Hungh mienh. Bide gorngv, yie gauh gan longx Tin-Hungh, yie gorngv siec nzunc. Siec nzunc nor, Yesu gorngv, mv zeiz oc. Siec nzunc mv zeiz oc. Meih mv horpc zuqc saauv. Meih mv horpc zuqc saauv dauh mienh zoux dorngc nyei. Meih guangc nyei, meih mv zuqc saauv. Dauh mienh naaic yie zungv guangc duqv ninh 60 hnyangx loh. Weic zuqc yie longc duqv ninh duqv 60 hnyangx aqv. Meih mv horpc zuqc saauv oc. Mbu'ziex nzunc naaic baac camv ninh mbuo dorngc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo dorngc, mbuo dorngc, o, yie tov zuiz yie dorngc, yie gorngv dorngc, yie zoux dorngc, yie hnamv dorngc. Mbuo zuqc guangc bun ninh mbuo. Naaiv naaiv gengh hnangv nor gorngv nyei, ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv gengh, se gorngv mienh za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz naaic, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv zoux jienv mingh naaic oc. Mv baac maaih deix mienh gorngv, o, dauh mienh naaic yie guangc bun ninh nor, ninh duqv daamv, daaih jaa zoux jienv mingh. Mv horpc zuqc yietc aax hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh mienh oc, hnyouv ndaauv weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo guangc mbuo nyei zuiz, mbuo mv horpc zuqc baamz jienv zuiz mingh, aengx zoux cuoqv jienv ninh mbuo mingh, aengx jaa zoux jienv mingh. Mbuo daaux nzuonx gorngv, yie zoux ndongc naaiv dorngc, ninh zungv cingx daaih guangc yie zuiz, yie gauh fai zuqc zoux horpc nyei sic. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh oix mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv ninh guangc mbuo nyei zuiz nor. Naaiv guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc naaic hnangv nor. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuo muangx longx, corc mbuo mv guangc zuiz nyei mienh nor, mbuo maaih nyungc hnyouv ziangx oc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc guangc im nyei hnyouv. Mv guangc mienh nyei zuiz mienh naaic ndongc haaix maaih im nyei hnyouv nyei. Mv gunv mbuo mv laengz mv baac maaih nyei hnangv nor oc. Weic zuqc nzunc baav dauh mienh zoux cuoqv zoux dorngc mbuo nor, mbuo yietv buatc zuqc ninh yietv dauh huox oc, yietv cuoqv zuqc mbuo haiz mbuo nyei hnyouv haiz im nzengc, haiz nzorng nzengc. Oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh. Mv guangc zuiz mienh ndongc haaix nouz ziangx mienh nyei oc. Dauh mienh yie daaih mv oix mangc, mv oix buatc, mv oix hnangv nor. Maiv dungx qiex jiez oc, buatc daaih qiex jiez ziangx aqv. Maiv dungx nauc-nauc nzaeng jaax, maaih deix buatc zuqc nzaeng ziangx aqv. Maiv dungx gorngv doqc mienh oc. Wuov zanc hnoi nor ninh zoux dorngc liuz yie, yie mingh mbuox mienh ninh zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc, maaih deix mv zeiz duqv jaa jienv oc. Corc mv daan hnangv mbuo baac aengx gorngv doqc mienh caux jienv. Yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Mbuo buatc naaiv mbuo hiuv duqv nyei, mienh zoux dorngc meih, meih mv guangc mienh nyei zuiz naaic, hoic zuqc haaix dauh gauh camv oc. Camv nyei hoic zuqc meih ganh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, meih maaih nyungc-nyungc dongh nzorng mienh nyei sic daaux nzuonx, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh. A'jang naaic heuc meih mv duqv zoux nyei, meih mv guangc zuiz mienh naaic deix sic cuotv daaih heuc meih mv duqv zoux naaic. Mv nzunc naaiv heuc meih zoux naaiv oc, daaux nzuonx, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz nor. E^fe^so Sou da'feix zaang 32 taux 33 oc. Naaiv mbuo buatc taux daaux nzuonx mv dungx zoux haaix jangx nor, daaux nzuonx laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei sic hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nor. Mbuo hnamv gaax, Tin-Hungh guangc nyei zaeqv, zuiz zaeqv mbuo mv haih oc, mienh zoux dorngc naaic. Yiem mbuo jiu-baang nor, yietc nyungc dangv jienv mbuo nyei jiu-baang camv naaic, mienh zoux zuqc dien hnangv oc, mbuo gorngv, O, yie mv guangc loh. Mv baac weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix camv. Naaiv mbuo nyei maengc hnangv naaic, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz ndongc haaix camv liuz nor, hungh hec gorngv bun mbuo guangc mienh nyei zuiz. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo jaa oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei jaa naaiv gauh fatv jiex mbuo nyei mienh. Mbuo buatc oc, haaix nyungc gauh im jiex naaic, yiem mbuo jaa mbuo gauh buatc nzengc aqv. Ga'hlen mienh nor mbuo lauh lauh buatc nzunc nor, ninh mbuo corc zoux duqv sic longx nyei, ninh mbuo behavior, ninh mbuo zoux sic corc gauh longx deix. Mv baac mbuo hnoi-hnoi buatc jienv nor, mbuo gauh fatv bungx nqoi oc. Nor mbuo buatc taux se gorngv meih mv maaih laanh guangc laanh nyei nor, zaih nzangc nziouv zanc meih maaih im. Maaih deix mienh maaih im ziex ziepc hnyangx corc gorngv hnyouv ngaengc mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv cuotv liuz Tin-Hungh waac hnangv. Maaih deix hnyouv jieqv mi'aqv oc, weic zuqc maaih im nyei jauv lauh gorx, weic zuqc, o, ninh zoux dorngc yie, yie daaih mv guangc ninh ziex hnyangx, nzamc taux ziex hnyangx zoux dorngc nyei sic nzengc, weic zuqc mv maaih hnyouv guangc. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix zuqc laanh guangc laanh zoux dorngc sic hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zoux dorngc nyei sic nor. Yesu njaaux sai-gorx mbuo daux gaux, ninh gorngv, Guangc ninh mbuo zoux nyei sic hnangv yie guangc mbuo zoux nyei sic. Se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz, yie naaic gaax mbuo, se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo kouv sutv nor. Mbuo kouv jiex weic zuqc mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz. Mienh zoux dorngc mv dien mbuo zungv haih qiex jiez, niouv cie oc. Yie gorngv, yie kungx dorh naaiv daaih gorngv hnangv, niouv jienv cie mingh wuov jauv, hungh jaa nyei jauv ndau-ndau daic, mienh jiex mv dien nyei ndaangc, yie zungv qiex jiez gorx, niouv jienv cie ziangh aanx nyei, mv maaih hen hnyouv oc. Zinh ndaangc naaic hnangv nor, ih zanc hnangv nor lorqc. Zinh ndaangc hnangv nor, mienh zungv mingh ninh mbuo jauv taux dorngx nzengc, yie daaih mingh jienv jauv mv gaengh taux dorngx zungv haih qiex jiez jienv yiem nyei fungx. M'dauh mienh ga'sie, a'jang yie zunc daaih naaiv se a'jang hnangv nor. Hnangv nor, mbuo maaih deix hnangv nor lorqc, mv baac yie gorngv eix leiz oc, mienh zungv mv guen goux, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv ninh mbuo gaatv zuqc meih nyei ndaangc oc, hiuv duqv zoux meih zungv se haih haeqv meih nyei oc. Meih corc hnangv nor. Mv baac naaiv naaic mbuo buatc taux, naaiv naaic mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo. Se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, mbuo gengh kouv mi'aqv. Mbuo oix nzamc taux mienh zoux dorngc sic, mbuo oix gorngv mbuox mienh taux mienh zoux dorngc nyei sic, ziex nyungc nyei. Nyiemc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv hnyouv mun, mbuo mv gunv gorngv mienh hnangv nor zoux baac, mbuo mv zuqc gorngv mienh zoux nyei, mbuo dau nyei. Sic naaiv hnangv nor, sic naaiv mv zeiz jienv mienh zoux bun meih nyei. Jienv naaic meih hnangv nor dau taux deix sic. Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv nor, guangc naaic mv zeiz gorngv mienh daaih tov meih, mv baac guangc naaic meih ginv mv longc ninh mbuo zaeqv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic, guangc zuiz jauv oc. Hnangv naaic mbuo buatc taux zien nyei, se gorngv yiem i hmuangv fai yiem jiu-baang oc, corc mienh gengh guangc mbuo zuiz naaic, mbuo yaac gengh zuqc simv jienv nyei. Mbuo zuqc faix fim simv nqoi, mv dungx bun mbuo aengx zoux jienv mingh. Weic zuqc mienh hnyouv ndaauv bun mbuo naaic, mbuo mv duqv zoux jienv mingh nyei. O, dauh mienh hnyouv ndaauv gorx yie, yie aengx zoux jienv mingh. Mv zeiz oc. Se gorngv ninh mbuo guangc zuiz bun mbuo nor, mbuo zuqc simv jienv bun mbuo mv dungx aengx zoux jienv zuiz mingh wuov douc. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc liuz, aengx nyiemc liuz, nyiemc liuz, duqv bun mienh zoux ziex nzunc ziex nzunc, mv zeiz oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mienh gengh guangc mbuo nor, mbuo gengh hnyouv ndaauv nyei. O, dauh mienh hnyouv ndaauv gorx, mbuo simv jienv mbuo mv zoux zoux mingh wuov douc aqv. Mv daan zinh zunc ndorqc hnangv nor, zoux haaix nyungc mbuo haih, mbuo zoux haaix nyungc, Ging-Sou ninh gorngv zoux haaix nyungc mbuo guangc mienh nyei zuiz. Mbuo hnamv daaih zoux haaix nyungc yie zuqc guangc. Yie saauv hingh bun mbuo weic ziex diuc nyei, mv baac yie saauv i ziex diuc bun mbuo. Da'yietv oc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Lugaa Sou da'luoqc zaang 36 gorngv, meih mbuo oix zuqc korv-lienh mienh hnangv meih mbuo nyei Zaangc Diex korv-lienh meih mbuo nor. Mbuo guangc mienh zuiz weic zuqc mbuo korv-lienh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Maaih camv nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Zoux mun nyei mienh aah, ninh mbuo maaih mun nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Naaiv mbuo jangx jienv, haaix dauh ninh mbuo oix zoux mun nyei mienh, mv gunv yiem mbuo hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang doic, yiem mbuo laangz zong doic oc, nzengc-nzengc ninh mbuo zoux mun nyei mienh aqv, ninh mbuo zoux mun mienh nyei mienh aqv, yiem ninh mbuo ganh nyei maengc yaac maaih mun nyei. Liuz weic zuqc ninh mbuo ganh nyei maengc maaih mun daaih oc, liuz ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nor zoux. Liuz nor ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih mun daaih, liuz ninh mbuo aengx zoux mun bun mienh, ninh mbuo se zoux dorngc mienh. Weic naaiv oc, zoux haaix nyungc hnangv nor mbuo zuqc guangc ninh mbuo zuiz oc, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo zuqc korv-lienh dongh nyungc mienh. Mbuo hiuv nyei oc, mbuo mouz laanh hiuv duqv nyungc mienh nyei, mingh taux naaiv zoux mienh mun mienh oc, weic zuqc hnyouv, weic zuqc maaih nyungc sic yiem ninh maengc mun nyei, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo buatc fu'jueiv oc, maaih ziex nyungc ninh mbuo mun daaih ninh mbuo zoux mienh mun hnangv nor. Da'nyeic nyungc weic zuqc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Maako Sou 11 zaang 20 gorngv, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv jangx zuqc maaih dauh zoux dorngc meih mbuo, oix zuqc guangc ninh mbuo, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun mbuo. Naaiv mbuo souv jienv daux gaux. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv nyei ziangh hoc naaic, mbuo zungv mingh mbuox ninh mbuo guangc mbuo zuiz mi'aqv. Mv baac nzunc baav naaic mbuo jangx duqv fai oc, ninh mbuo taux naaiv daaih daux gaux coc nor, mbuo zuqc, o, jangx duqv dauh mienh gengh a'hnoi ninh zoux doqc gorx bun yie, yie gengh a'hmuangx zuqc ziangh muonz bueix njormh hnyouv mun gorx, mv baac yie ndaangc yie daux gaux oc, yie gorngv, Ziouv, yie mv longc dauh mienh nyei zaeqv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Hnangv nor gorngv yie mv mingh daux gaux mienh, yie mv zuqc hnangv nor zoux, mv zeiz lorqc. Haaix zanc meih yiem biauv daux gaux, meih yaac zuqc hnangv nor nyei. Ndaangc meih daux gaux oc, meih taux Tin-Hungh gorngv waac yiem biauv, ndaangc meih nyanc hnaangx, ndaangc meih cuotv jauv, ndaangc meih zoux haaix nyungc, haaix zanc meih taux daux gaux gorngv zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nyei daux gaux waac nqaeqv jienv. Mbuo mv oix maaih zuiz nqaeqv jienv oc. Hnangv nor mbuo jangx zuqc wuov dauh mienh zoux dorngc yie, ninh zungv daaih tov yie, ninh zoux mun gorx yie, zungv qiex jiez gorx ninh, mv baac yie mv longc ninh zuiz. Tov Ziouv oc, bun yie haih guangc ninh zuiz hnangv Ziouv guangc nyei zuiz nor. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux hnangv, mv guangc mienh nyei zuiz jaax-zinh naaic gengh hniev gorx. Weic naaiv oc, weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac zuqc guangc mienh nyei zuiz. Naaiv cih zunh ndorqc weic Tin-Hungh hnangv nor guangc, mbuo hnangv nor guangc, hnangv nor gengh se hnamv zaaix loh. Mv maaih haaix nyungc, yie gorngv nyei leiz naaic, mv maaih haaix nyungc baamh mienh haih zoux daaih bun meih, meih mv haih guangc ninh mbuo. Naaiv mbuo doqc taux Ging-Sou naaic buangv nzengc nyungc zeiv oc, buangv nzengc. Mv guangc zuiz jaax-zinh naaic gengh hniev gorx mbuo buatc oc. Mv dauh mienh wuov oc, ninh mv guangc oc, ninh doic qiemx zuqc dien ninh, ninh mv guangc liuz, wuov dauh Ziouv hnangv nor zoux, wuov dauh Ziouv gorngv, meih mv zieqv duqv en zingh, meih mv zieqv duqv yie guangc meih zuiz nyei mienh, meih mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc meih mv hiuv duqv guangc zuiz nyei mienh, dorh ninh wuonx jienv loh. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo hnangv nor nyei, dongh dauh da'yietv jiex dauh dongh qiemx dongh Tin-Hungh guangc, dauh Ziouv guangc 15000 talent naaiv oc, yietc seix jauv sung nyei mienh aqv, guangc ninh zuiz oc. Mv baac wuov dauh qiemx ninh 100 hnoi nyei gong-zinh hnangv, zorqv daaih nanv jienv jaang, gox jienv jaang, bun cing gorngv dauh lov naaic ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh, mv zieqv duqv Ziouv nyei mienh. Corc ninh zieqv duqv Ziouv nor, yietc seix nyei zaeqv Ziouv guangc naaic, mienh qiemx ninh i ziex hnoi zaeqv naaic ninh haih guangc duqv nyei. Liuz wuov zuqc hnoi zuqc wuonx jienv loh, dorh mingh wuonx jienv loh yietc seix oc. Yietc seix jauv mv sung aqv, zuqc wuonx loh yietc seix mi'aqv. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, oix zuqc guangc bun mienh mbu'ziex nzunc nor, maaih deix mienh gorngv, yiem mbuo jiu-baang nor, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh naaic, maaih mienh naaic Yesu nyei oc, hnangv Bide naaic Yesu, Ziouv aah, se gorngv nyei gorx-youz daaih dorngc yie, oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh, taux siec nzunc fai? Yiem wuov gitv lungh ndiev guangc buo nzunc fungx nor siec nzunc. Yesu gorngv, maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Naaiv maaih leiz gorngv Yesu gorngv leiz naaic mv dungx saauv. Mienh zoux dorngc mbuo naaic mv dungx saauv oc, guangc mbu'ziex nzunc mv dungx saauv. Guangc zuiz naaic mv horpc zuqc saauv, mv horpc zuqc saauv oc, bun mbuo nyei maengc. Guangc zuiz nyei cih cunx ndorqc naaic mengh gorx oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc bun meih mbuo, meih mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor guangc wuov dauh mienh nyei zuiz bun dauh mienh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc, Baulo ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo oix zuqc ziangh doix dongh mbuo sienx nyei, guangc nqoi waaic nyei, yaac guangc nqoi mienh dorngc mbuo nyei sic. Zuov taux mbuo guangc oc, mienh zoux dorngc nyei sic, mbuo benx bou. Mbuo hiuv duqv jiex gorngv aac, mbuo benx bou dongh mienh zoux dorngc nyei sic, benx bou guangc mienh nyei zuiz naaic tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh oc, bun cing gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv, muangx Ziouv nyei waac. Da'yietv oc, sorng mbuo muangx Ziouv nor mbuo daaih guangc mienh nyei zuiz mi'aqv. Mv daan hnangv, tengx duqv mbuo nyei sin oc, weic zuqc mbuo nyei sin wangc siangx nyei maengc, weic zuqc mbuo mv maaih dorngx nzorng, mv maaih qiex jiez, mv maaih hnyouv im, mv maaih hnyouv jauv win, maaih ziex nyungc emotional, psychological sic, weic zuqc mbuo maaih mv deix sic, mbuo nyei hnyouv im taux naaiv oc. Liuz mv daan hnangv oc, tengx duqv mbuo nyei hnyouv sin, hnyouv lingh wuonh oc, weic zuqc hnyouv oc, tengx duqv mbuo nyei naaiv, weic zuqc mbuo guangc mienh nyei zuiz, bun qangx mbuo aengx haih maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mv dauh mienh ba'laqc zoux dorngc mbuo, mbuo ba'laqc nzorng ga'naaiv, ba'laqc qiex jiez gorngv mbuo mv guangc ninh zuiz nor, haaix zanc naaic baac mbuo yaac fih hnangv nyei, mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo maaih nyungc hnyouv im nyei. Mbuo buatc lorqc, maaih hnyouv im nyei mienh naaic, ninh mv duqv bungx nqoi naaic, aqc gorngv bun mbuo caux Ziouv jiu tong nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh zanc-zanc guangc mbuo zuiz oc, mbuo yaac horpc zuqc zanc-zanc guangc mienh nyei zuiz. Mienh tov tov baac, mienh zoux haaix nyungc baac, hnangv yie gorngv lorqc, meih mbuo gorngv mbuo mv hiuv duqv yie buangh zuqc nyei sic, mv hiuv duqv mienh zoux bun yie sic, yie mv hiuv duqv lorqc. Meih gorngv hnangv naaic, meih hnangv nor mbuox yie gorngv heuc guangc zuiz, yaac mv zeiz yie gorngv mbuox mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo naaic, Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo. Hnangv nor mbuo mangc gaax mbuo zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc haaix nyei fai. Yiem Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 6 gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh gengh hnangv nor nyei. Hnangv nor mienh guangc mbuo zuiz, mbuo yaac mv baamz jienv zuiz mingh aqv. Naaiv jienv gorngv Giduc nyei mienh mbuo zuqc zuotc maaih hnyouv guangc zuiz nyei mienh. Naaiv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc, yie oix saauv bun mbuo, mv baac yie mv haih saauv, ziangh hnoi mv baac saauv mv nzengc. Yosepv oc, mbuo jangx duqv Yosepv nyei haah? Guangc zuiz nyei mienh nyei, guangc zuiz cih zuqc ndorqc naaiv Yosepv nyei maengc oc. Dauh lov dorn ziangh horngh, die hnamv gormx fungc aqv. Mingh taux ndau buatc ninh gorx mbuo zoux mv benx, gorngv, Die aac, nyei gorx mbuo zoux mv benx. Ninh gorx mbuo nzorng gau ninh, zorqv ninh mingh an jienv kuotv, zorqv ninh mingh maaic zoux nouh. Maaic zoux nouh mienh gorngv hoic ninh, ninh mbuo auv oix ninh, ninh mv oix. Liuz gorngv hoic nduov ninh nqox hoic ninh, dongh wuonx jienv loh, yiem wuov loh maaih ziex nyungc. Ninh yiem wuov kuotv mingh taux loh, mingh taux hungh dinc. Nqa'haav deic-bung haanz daaih oc, ninh gorx mbuo daaih maaiz hnaangx nyanc. Ninh zoux hungh ih zanc yiem I^yipv Deic-Bung, ninh daaih maaiz hnaangx nyanc. Ninh corc zoux longx gorn, mv daaih gorngv bun hnaangx ninh mbuo nzuonx mingh hnangv, aengx dorh ninh die mbuo njiec daaih. Dorh ninh die mbuo njiec caux jienv ninh mbuo juangc norm deic-bung yiem. Nqa'haav ninh die daic mingh, ninh gorx mbuo aengx ga'baeqc mbuox ninh gorngv, Die mv gaengh daic, mbuox meih gorngv oc, dongh zinh ndaangc yie mbuo zoux dorngc wuov deix, tov meih mv dungx longc yie mbuo zuiz, caux hnangv nor ga'baeqc. Yosepv gorngv mbuox ninh oc, Meih mbuo hnamv jienv zoux hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc yie zoux longx nyei sic njoux meih mbuo yietc fingx mienh. Mv daaih gorngv njoux mbuo, njoux lungh ndiev mienh. Guangc zuiz cih zuqc ndorqc naaic hnangv nor. Mbuo jangx duqv mv daan hnangv oc, yaac maaih dauh mienh nor, ninh mbuo heuc Saa^te^fen, yiem Siang-Ngaengc Waac da'yietv jiex dauh zong daic. Mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv oc, goiv hnyouv guangc zuiz, njaaux taux ninh mbuo gorngv, Mbuo zorqv Yesu ding daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv dauh Yesu daaih njoux mbuo, mbuo ong-taaix ngaeqv sienx ninh, mbuo, mv baac mbuo oix daix ninh, mbuo daix ninh, ninh daic ninh nangh daaih hnangv nor gorngv mbuox ninh kuv fienx, ninh mbuo nzorng gaax ninh, longc la'bieiv zong daic ninh. Mbuo jangx duqv Baulo caux yiem ga'hlen tengx ninh mbuo bouh lui-siouv oc, liuz wuov deix mienh zong ninh daic wuov. Ndaangc ninh daic oc, ninh buatc Yesu jiez sin daaih zuov jienv zipv ninh oc. Liuz ninh gorngv mbuox Ziouv oc, ninh gorngv, Ziouv aac, tov meih mv dungx longc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Zorqv mbuo doqc Gong-Zoh Sou 7 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei oc. Saa^te^fen, Yosepv nyei maengc mbuo doqc Tin Deic Douh 50 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Mv baac domh nyungc zeiv oc, domh nyungc zeiv bun taux mbuo se Yesu oc. Yiem Lugaa Sou 23 zaang oc, Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, ninh daaih njoux, ninh zeix daaih nyei mienh, ninh daaih njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv benx mbuo guangc zuiz cih zuqc ndorqc naaiv ndongc naaiv nqaengc jiex, nqaengc jiex bun mbuo mangc taux hnangv nor nor maaih mienh zoux haaix nyungc yiem mbuo jiu-baang nor. Ih hnoi yie gorngv nor gorngv aqc zoux, gorngv nor hungh hec zoux aqc, mv baac maaih haaix nyungc mienh yiem mbuo jiu-baang zoux daaih naaic mv haih guangc zuiz. Mienh zoux dorngc meih, meih mv haih guangc ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc, mv horpc zuqc maaih haaix nyungc. Da'yietv oc, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, setv mueiz waac, naaic gaax mbuo ganh oc, yie duqv Tin-Hungh guangc zuiz mi'aqv fai? Se gorngv meih mv duqv Tin-Hungh guangc zuiz mienh nor, meih mv zieqv duqv naaic nor, meih mv haih guangc mienh nyei zuiz. Mv baac duqv ninh guangc liuz zuiz nyei mienh, meih sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, sienx Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic nyei zuiz da'faam hnoi nangh daaih, ninh liouc ninh nyei nziaamv zuoqc yie nzuonx daaih. Se gorngv ninh longc ninh, yie longc nyei nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, yie ziouc duqv njoux. Sienx Yesu mienh oc, hnangv nor nor meih oix zuqc muangx Yesu nyei waac, ei Yesu waac guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc meih zuiz nor. Naaiv naaic guangc zuiz cih zuqc ndorqc. Mbuo hnangv nor buatc fai mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor buatc bieqc hnyouv taux hnangv nor guangc mienh nyei zuiz. Naaiv se guangc zuiz nyei cih zuqc ndorqc naaic hnangv nor oc. Haaix zanc mbuo dorngc Ziouv, mbuo nyiemc bun Ziouv, Ziouv yaac guangc mbuo, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Da'yietv Yo^han Sou 1 zaang 9 yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo nyiemc ninh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mv baac Ging-Sou yaac mbuox mbuo yiem Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang heuc mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndaauv daaih mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Hnangv nor nor, haaix zanc oc, mienh dorngc mbuo, mienh daaih nyiemc nor ni, mbuo yaac zuqc guangc. Mienh mv nyiemc nor ni, mbuo yaac zuqc guangc, weic zuqc Tin-Hungh guangc bun mbuo. Naaic gaax, yie naaic gaax jiu-baang mienh oc, haaix nyungc dongh mienh zoux dorngc meih nyei, aqc jiex bun meih guangc ninh mbuo nyei zuiz? Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hnamv taux, hnamv taux mbuo nyei maengc daaih, yie gorngv taux guangc zuiz nor, maaih ziex dauh mbuo hnamv taux mbuo nyei mun nyei jauv, mienh zoux doqc mbuo nyei jauv, mienh zoux hoic mbuo nyei jauv, mienh zoux ziex nyungc nyei, mbuo gorngv, O, meih mv hiuv duqv, meih mv buangh jiex, meih mv seix jiex lorqc. Meih hnamv taux deix nzengc oc. Yie naaic gaax mbuo, haaix nyungc mienh zoux dorngc meih nyei, aqc duqv guangc bun ninh mbuo zoux nyei zuiz? Meih zanc-zanc hnamv taux dongh mv deix dongh ninh mbuo zoux nyei sic nyei fai? Yiem meih maengc naaic hnamv taux ninh mbuo zoux dorngc nyei sic fai? Meih guangc, se gorngv meih guangc mienh nyei zuiz nor, meih haih la'kuqv nyei fai? Meih gorngv, O, yie guangc meih loh, ninh mbuo zoux dorngc yie guangc mi'aqv. Hnangv nor dieh hnoi meih aengx dorh daaih nzamc nyei fai? Meih aengx dorh gorngv nyei fai? Meih aengx dorh daaih gorngv, O, meih zoux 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 hnangv nor fai? Fai meih mv gorngv aqv? Meih gorngv meih guangc, meih gengh guangc mi'aqv. Naaiv naaic zien gorngv bun mbuo, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor guangc mbuo zuiz. Dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo zoux dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Ninh hnangv naaiv guangc mbuo, mbuo yaac zuqc hnangv nor guangc bun mienh. Naaiv se guangc zuiz cih zunh ndorqc. Dong bung mingh taux fai bung naaic maaih leiz gorngv yietc liuz mingh mv jomc oc. Jaa mingh jaa mingh daaih, guinh mingh guinh daaih mv jomc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh mv dorh meih zoux nyei dorngc daaih nzamc taux. Naaiv mbuo zorngv mbuo oix maaih wangc siangx nyei hmuangv doic, wangc siangx jiu-baang doic, wangc siangx nyei mienh oc. Se gorngv mbuo mienh zoux dorngc mienh tov liuz oc, mbuo dorh daaih nzamc nor maaih domh sic ziangx. Yie sienx gorngv mbuo haaix ganh duqv jiex nyei oc. Zorngv mbuo maaih i hmuangv maaih haaix nyungc horpc, mv nzunc naaiv horpc dongh mv nzunc nyei sic, mbuo mv gorngv taux mv nzunc sic, mbuo dorh ziex nyungc nyei sic jiex daaih gorngv taux nor oc, gauh fatv aengx zoux aengx jaa qiex jiez taux deix sic, weic zuqc mv nzunc nyei sic zungv gauh faix deix zinh ndaangc nyei sic, weic zuqc mbuo guangc mingh niaa mbuo nzaaux daaih cingx. Naaiv hnangv nor, dong bung mingh leih, fai bung ndongc haaix go, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz ndongc naaic go. Yie naaic gaax jiu-baang mienh hnangv yie gorngv nor, mv daan gorngv naaic gaax jiu-baang mienh hnangv, mv baac naaic gaax mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo mv kangv guangc mienh zoux dorngc, meih corc mv kangv guangc nor, naaiv hnangv nor, hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc nyei fai? Hoic zuqc ziangx oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv hoic ziangx, hoic jienv mbuo ganh, ndoh jienv mbuo ganh oc, hnangv mv dauh mienh dorh mv dauh loh mingh dapv jienv loh nor. Mbuo nyei maengc naaic yiem jienv loh oc. Loh yiem dongh mv deix sic naaiv mbuo, mbuo nzorng mienh nyei mienh, mbuo mv guangc mienh zuiz mienh, mbuo ganh hnangv nor. Haaix zanc buatc nzunc deix mienh nor, lauh lauh buatc nzunc mv baac haaix zanc mbuo corc yiem mbuo loh, aengx jangx taux zinh ndaangc wuov nzunc nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo gorngv, mbuo duqv Tin-Hungh guangc liuz zuiz, mbuo zoux dorngc nyei Tin-Hungh guangc liuz, mienh dorngc nyei mbuo yaac zuqc guangc fih hnangv nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux naaiv, se gorngv ninh mbuo nyiemc, mbuo yaac guangc. Se gorngv ninh mbuo mv nyiemc, mbuo ganh ginv guangc, liuz bun mbuo mv zuqc ndoh jienv mbuo ganh. Se gorngv mv maaih hnangv naaiv oc, mbuo ganh zaah mbuo ganh hnyouv mangc gaax oc. Se gorngv mbuo zaah mbuo ganh mangc gaax, maaih haaix dauh dorngc mbuo nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc mangc gaax haaix dauh dorngc mbuo, mbuo mv guangc, mbuo zungv zuqc daux gaux guangc. Yie oix tov Tin-Hungh fioux mbuo oc, benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo maaih hnyouv mv im nyei mienh, maaih hnyouv mv gorngv nzorng nyei mienh, maaih hnyouv haih guangc mienh nyei zuiz weic zuqc Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nyei mienh. Naaiv gengh jienv nyei oc, gauh longx bun mbuo guangc. Naaiv maaih deix mienh gorngv, yie guangc liuz daaih buatc mienh zoux waaic. Gauh longx bun mbuo guangc mienh dorngc nyei, weic mv bun mbuo zoux dorngc dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Gauh longx naaic hnangv nor oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih la'kuqv mienh zoux dorngc nyei. Maaih ziex nyungc yie hiuv duqv gorngv yie hnamv zaaic, maaih deix mienh buangh zuqc nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc fai ni, yiem mbuo buangh sic naaic gengh hniev gorx. Yie mv haih gorngv yie bieqc hnyouv nzengc oc. Mv baac yie haih hiuv duqv gorngv yietc nyungc naaic, cuotv liuz mbuo bun Tin-Hungh haih tengx mbuo, haih guangc dongh mienh zoux jiex daaih nyei. Mbuo nyei maengc yietc liuz yiem jienv loh, yiem jiex daaih nyei loh. Weic zuqc pou-tong naaiv mbuo buatc taux baamh mienh hnangv nor. Yiem naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh bun mbuo haih la'kuqv dongh mienh zoux dorngc nyei, bun mbuo haih guangc dongh mienh zoux dorngc nyei, bun mbuo mv haih jangx taux. Mv zeiz gorngv mbuo mv jangx la'kuqv mienh, mv zeiz lorqc, mv baac bun mbuo mv longc dongh mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yie hnamv zaaic naaic mienh zong mbuo daic aqv, mbuo corc gorngv tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mienh ding mbuo daic corc gorngv tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Meih nyei gorx mbuo dorh meih, meih maaic zoux nouh liuz, you know, ziex hnyangx mv buatc, meih buatc ninh mbuo, meih corc hnyouv mun nzauh korv-lienh taux ninh mbuo. Yosepv nyei maengc mbuo doqc aqv, Tin Deic Douh naaic gengh hnamv zaaic naaiv guangc zuiz cih zunh ndorqc hnangv nor. Gengh buatc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv Yosepv yiem haaix, Tin-Hungh caux ninh yiem. Yiem haaix, Tin-Hungh caux ninh yiem. Maaih Tin-Hungh caux yiem nyei mienh aah, maaih nyungc hnyouv guangc zuiz nyei jauv oc. Hnangv nor bun mbuo mangc taux naaiv. Tov Tin-Hungh bun mbuo, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, bun mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Mienh guangc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo mv duqv baamz jienv zuiz mingh. Bun mbuo nyei jiu-baang, yie sienx gorngv mbuo nyei jiu-baang nyei mienh maaih camv nyei oc, mbuo muangx taux doz yiem mbuo jiu-baang oc, mv daan yiem mbuo jiu-baang, yiem jiu-baang nyei mienh se gorngv mbuo oix zuqc mangc gaax, maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc mienh zoux dorngc mbuo mv guangc, mbuo zuqc ginv guangc. Maaih deix ninh mbuo muangx taux oc, yiem naaiv ninh mbuo muangx taux dienx taaih fai ni, jiu-baang dienx taaih fai ni, ninh mbuo mangc taux YouTube fai ni oc, yie oix kuinx ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuox ninh mbuo oc, mv deix zuangx mienh naaiv ninh mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo yaac zuqc hnangv nor guangc mienh nyei zuiz. Naaiv se guangc zuiz cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Nor yie naaic gaax yie ganh oc, Tin-Hungh guangc zuiz ndongc haaix, yie duqv zipv ndongc haaix, hnangv nor mienh ni. Yie haih gorngv yaac maaih mienh camv mienh ninh mbuo zoux daaih, yie jangx duqv ninh mbuo zoux nyei, yie simv jienv ninh mbuo nyei, mv baac yie gengh mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei, yie gengh hnyouv mv im taux ninh mbuo nyei maengc. Yie buatc ninh mbuo daaih hnangv jang daaih nongx deix deix nor, weic zuqc hnangv nor, mv baac yie simv jienv weic zuqc hnangv nor oc, weic zuqc hiuv duqv gorngv zorngv naanc naaic meih zanc-zanc maeqv nor yaac mun nyei. Ninh nor hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor meih ganh duqv bungx nqoi yiem meih nyei maengc. Mbuo maaih ziex dauh weic mv guangc zuiz zuqc wuonx jienv oc. So tov Tin-Hungh bun mbuo haih bungx nqoi daaih. Mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv Ziouv guangc yie mbuo zuiz naaic, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Yie mbuo dongh hnangv dauh mienh nor, qiemx Ziouv 15000 talent. Yietc hnyangx naaic zoux 15 hnyangx zungv jaauv mv sung yietc talent. Yie mbuo yietc seix mienh, ziex doic mienh maiv haih jaauv duqv zaeqv sung. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih duqv ndutv, haih duqv maaiz yie mbuo nzuonx daaih, haih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor naaic nor, yiem naaiv baamh gen yie mbuo mouz laanh mienh zoux dorngc mienh nyei. Yiem naaiv fih hnangv nyei. Yie mv maaih hnoi mv dorngc mienh, mv maaih. Zaangc Diex, jiu-baang mienh yie zoux dorngc, hmuangv doic yaac zoux dorngc yie maaih. Maaih deix mv zeiz baac baac zoux, maaih deix zungv hnamv longx daaih daaih dorngc. Zaangc Diex, weic naaic, Zaangc Diex, yie mbuo zungv zanc-zanc, Ziouv zungv zanc guangc yie mbuo zuiz. Se gorngv maaih dauh mienh zoux dorngc yie mbuo, maaih haaix nyungc yie mbuo mv haih guangc, bun yie mbuo mv duqv zoux wuov dauh bou doic. Yie mbuo nyei doic dorngc mv dien ninh mbuo, haih yie mbuo nanv jienv ninh mbuo jaang, goh jienv ninh mbuo jaang, mv bungx guangc ninh mbuo, zoih ninh mbuo wuonx loh mingh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh hnangv nor goh jienv mienh nyei jaang yiem ninh mbuo nyei maengc. Oix mienh daic, oix mienh buangh zuqc kouv naanc, oix duqv jaauv nyungc win yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo se hnyouv nqaai, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv im nyei baengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv bungx nqoi daaih, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu Giduc, weic zuqc ninh mbuo duqv zipv Yesu Giduc, duqv guangc liuz ninh mbuo zuiz, bun ninh mbuo gengh hnangv hnangv nor, Zaangc Diex. Zaah mangc gaax yie mbuo hnyouv, yie naaiv daux gaux ziangh hoc maaih haaix dauh dorngc yie mbuo nyei. Zaangc Diex, yie hnamv cuotv gorngv haaix dauh dorngc, mv baac mv gunv haaix dauh dorngc baac, yie ginv gorngv mv longc ninh mbuo zoux dorngc nyei. Fih hnangv nyei, yie dorngc mienh, tov Ziouv bun ninh mbuo haih ginv gorngv ninh mbuo mv longc yie zoux dorngc nyei, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih yie nyei hnyouv fingx jiex daaih, fingx jiex daaih yie nyei maengc fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Kuangx nqoi, kuangx nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiex daaih, duqv Ziouv kuangx zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv maaih jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Kuangx nqoi, kuangx nqoi mbuo zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiex daaih, duqv maaih baengh orn. Fingx jiex daaih yie nyei hnyouv, fingx jiex daaih. Fingx jiex daaih yie nyei maengc, fingx jiex daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic, zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo. Ninh hnamv haic meih mbuo. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv naaiv haih puix duqv, yie hnangv naaiv haih bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei. Ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.